Atongoi kyamanĩ kya ODM nĩmaweta kana mayĩnengane mwanya o na ũmwe kwĩ ala mena kĩeleelo kya kũaany'a kyama kĩĩ, ĩndĩ nĩmeũthũkũma na ngwatanĩo nĩ kana kũendeea kũlũmya kyama kĩĩ. Maineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala meũtanĩa myaka 20 ya kyama kĩĩ, nĩmaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala mekwenda kũete mũaanĩko maimakũlya mathamĩĩe syamanĩ ingĩ. Angelina. Maineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matanĩa myaka 20 ya kyama kĩĩ, matongoonĩ Oburu Odinga nĩmaweta kana kũtiwa nĩ thayũ kwa Raila Odinga kũyĩsa ũtuma kyama kĩĩ kĩvalaana, vala maweta kana yu ala makwenda kũkĩvalaany'a no maumaa na kũlika syamanĩ ingĩ, nĩkwĩthĩwa kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũtwaa kyama kĩĩ na mbee. Mtoto yangu Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwingine kusaidia kuendelesha hii broad-based government. Ninamwambia hiyo na mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani. Na kama iko mtu amechoka na ODM, asituletee story, yeye aende polepole. Kikiharibika, kiharibike. Kama ni mbaya, mbaya. Kama ni noma, noma. Ama namna gani? Ama namna gani? Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu ututupe. Inawezekana hiyo? Nĩmaweta kana mayĩtĩkĩlya amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ na ala mena mawoni kĩvathũkany'o kũkĩvalaany'a kwa ndeto kana meko, vala makwete kana mũtũtie Raila Odinga anatiie kyama kĩĩ kĩ kĩlũmu na no mũvaka maendee na kũkĩkwatĩĩa ũndũ vaĩlĩte. Tumechangia sherehe ya leo. Hii inamaanisha kwamba chama cha ODM is the party to beat, na mwaka wa 2027 tutahakikisha chama kiko imara na sisi hatubanduki na hatutamezwa na chama chochote. Wana ODM, let us not destroy this party. Unity can only be on the basis of respect. Unity cannot be on the basis of insults. Kuna swali moja tu ama mbili ambaye tuna mitazamo tofauti. Na hiyo swali, mimi ningeomba viongozi wa ODM, sasa tusikize hawa watu wamekaa kwa tent hawa. Hawa wamekaa kwa tent, watuambie jibu ya ile maswali imetushinda sisi kama viongozi. Ĩngĩ yu nĩmakũlya President William Ruto kũanĩsya maũndũ 10 na ala kyama kĩĩ kyetĩkĩlanie na kĩla kya UDA kavindanĩ kala maseũvisye silikalĩ ya broad based na ĩla maweta kana me nthĩnĩ wayo nginya mwaka wa 2027. Na mimi niko hapa nawaambia wazi, kama uko kwa hii jukwaa ama uko katika crowd, kama nia yako ulidhania ile pesa ambayo kwamba ulipatiwa utaweza kutugawanya, my friend, hapa ni wrong number. Hapa ni ODM. Baba, siku ya leo, gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.